บสะเมียสอนสุธาขยมถลับหรือโลกเตสนาธาเทวละอ้อบานละอ้อเพื่อกระบานกระนกนงเตระบอกขยมขยมเทวกาจรานเชียงเกปนแต่ขยมกตโตเชียงเกได้แต่ให้เอาไว้บานเชียสิกได้ละอ้อระบอกขยมมันเตาบานเกเมลเคยโดยฉนอมันหนึ่งฉลาดทำไมส้มแอนโมตันนี้นึกสิกได้ละอ้อระบอกโอนนะแต่บ้านทั่วละอ้อจีโกนละอ้อจีสมาจิกละอ้อจีมนุละอ้อนกนงสังกุมหรือกอดูจีกรมกรุษาระบอกโอนปฏิจจระบอกโอนปนแต่โอนทั่วละอ้อหายปนแต่ตรยุลดอยละอ้อเตียนทั่วละอ้อบ้านละอ้อเปลี่ยนนี่นึกแต่ตรำตรึมันอาเนื้อเด็ดตีหมอกไก่ปลายสิกได้ละอ้อยังบ้านลอยโอนสกอลเมียติเมียหรือกับปิกคือจีวัฒน์มีนดำไหลบะยืงบาดเมียหายหนึ่งกรอบสระตะลึดได้อ่อยมอนเจริญมอนมันเจริญโยเมียลอยเวียประกอบจิตใจอ้อเจียมวยหนึ่งกรอบสระปั้นแต่กามันตรึกากามันอ้อยดำไหลรบบ่มอนนู่ตาทั่วอ้อยดำไหลเมียหนึ่งเท่าตีมันเหม็นเลยเมียนู่ตายเจียมเมียให้ได้บานเจียมมอนมันตรึกาปลุกกำรัดรบบ่มอนหนึ่งเวียนู่ตีบวิญญาณดำไล่เมื่ออัดบ้านยังนามิงสิกได้ล่อได้โอนเถอะเนื้อดตีมันเตรียอเจียมมุ้ยเนื้อดตีมันไอเก็บเพียบมันสอสาโอนเทอร์มินสิกได้สบายเฉดมาอย่างท่านเนื้อแตงอ่อนนี่สดแต่กำรัดเตี้ยเจียงสิกได้ล่อระบาดทำไมอันเติมเมื่อเหมือนเคยประสันบ้านเนื้อโนเมียนเจ็ดขบวงขบวิ้งยูดังจราอวิ้งเก็บประกอบเจียมเมื่อเคยเนื้อสิกได้ล่อระบาดเยอะยังเมียนในทางสิกได้ละอ้อระบายเยอะนั้นเวลาอ้อเลอะปีเอาไว้แต่เกย์เมื่อเคยตื่นหายเวลาแต่ละอ้อแต่ได้ตาปนแต่เกย์ขมิ้นสมัติเพียบเมื่อเคยสิกได้ละอ้อระบายเยอะนึกขนมเนี่ยเด็ดตีนั้นเวียนกับเด็ดเทียบหายมันแต่งสกอลท่าใส่ตัวเชี่ยสิกได้ละอ้อพองหายแบบโอนตัวโตจัดเจียมมุ้ยในการแสดงบนโต้หรือก็การมันเสียเนาะโอนก็เชี่ยมันนุ่มมันเนี่ยมันสกอลท่าสิกได้ละอ้อคือเชี่ยวไวให้สิกได้ละอ้อเดี๋ยวพระองค์กำปองเถื่อนนั่งดำใบอย่าไว้ได้การนายยังเถื่อนละอ้อคือดำใบสิกได้ละอ้ออุติหะท่านพระองค์ตือโรคสีตือโรลอยอุติหะนะตือโรลอยตือลุไอวันอุปสาจุนกาตรึกิถาจุนกาตรึชลุขณีจุนกาตรึกิเบียดเบียนปัญญายังนักเตตุเหม็นสรุลเลยนะตือโรตือตูเตียนตือเถื่อนกาไอกระดอยตือเกิดนันตือเกิดใสปัญญาไม่จบพระองค์นักเตตุรูปโอนโยลฉบับถาการนาโอนเถื่อการนาโอนโรโอนปัจจุบันลอยตื้อดาวระบอบโอนคือลอยมันเมนเปียกิสสาเตเนี่ยตัวรถมอเตอร์ดุบเนี่ยสำคัญคือยังตัวรัวมอยตัวใบเต้าดันดามคันเดียคันเนี่ยมอเตอร์ดุบรถตัดดามคันเดียปีมุนยังกระทู้ด้วยขมักเกียตัวรถเถื่อนยังยังปนแต่ดอลแต่ยังตอลเมนเต้นยังไม่ก็ยังเถื่อนได้ดำใบบานลอยตัวใบเต้าเกย์บัตโตหรือก่อนเนี่ยจีนังสดายเอาคลาก่อนนู้แต่เถื่อปีประหวยปีประหยังเถื่อมันดำใบสิกได้สละลังปีเกเตมันดำใบอ้อยเกสสาเตตามปิดยังดำใบโรลอยตื่นดาวระบายยังคืนจังยังเหม็นตัวรถมอเตอร์ดมนั่งอันจีไม่ดำหมวกไม่จีอ้วนไม่อ้อยเกสสาอันถ้าอันจีซอมอันจีลอยอะไรจะเกิดจังนะโฮมอยบ้านยังแนมสิกได้ละอระบายยังอะไรจะเกิดเรื่องเปียเกสสาเรื่องดันเตียนี่ไปพลิกสิกได้ละอบาดเตอร์เฮ้ยละอ้อนเอาแต่ละอ้อมันแอยื่นอักระพรุ่งเปียกิเจบานเต้นอับโอนอุติหอโดยจีเปรียสมาสัมปุตสมันแต่กิเจปองติแน่โดยจีนเกลียมุ้ยเนี่ยกรงเก่าสามปีเนียงเมียกนติเยได้จองปีบริยชมุ้ยนังเปรอังจูลเนี่ยเลงต่างไรเอาเจเปรอังสุดเท่าเตียบสุดตัดใสสุดตัดใสสุดตัดใสโอ้ยสอบกรบอ้อยอันนอนลังปอบะเดต้าอันนอนว่าแต่กิจเจียนอนครูนไอ้ยานอนท่าไอ้เด็กกิจเจียภาษาสดาจังตรอมบ้านเนี่ยนะสาวตาหอยนุ่งอ่ะผู้บัวบ้องรถบ้องทัดตัวหน้าอ่ะนอนตัวเล็กตัวก้าวตัวเชิงตัวบ้องจบตัวนั่งตัวนั่งหอยกินเอาแต่เจียนตีดยืนตัวหน้าเนี่ยวันต่างไอ้จังใบตัวหน้าเตะนอนแต่มาติดติดนั่งกี่รอยมัดกี่ชกเจียนี่สุธาตาประสัมมาสัมพุทธะเคราะห์ปรุเตเกเจเตตาปองคลายตัวจิตบกุลเปียลปรุเตเกเจเตขมิ้นเตปรุสิกได้ละอ๋อคือจินเนียมาโทนขนงเฉดเอเน่จังนะคือจินเนียมาโทนขนงเฉดเอเน่มาให้มีระบบประสัมมาสัมพุทธะนะโอ้คือโดยสามเมียนมีเพ
phiệp ốc cha rô bó phía xa mà xâm phút cứ đời xa miên mìa. Phiệp ốc cha rô bó phía xa mà xâm phút cứ đời xa miên nẹ chanh. Đôi chân nè, nẹ đẹp đá tam phía xa mà xâm phút bật bật gót để hạ thật tam phía hiệu cô lập bát rô bó phía xa mà xâm phút nốt. Khâm miên ca bọn xoắn, khâm miên ca ông vò có bánh chi hân nữ xì kê đầy ơn tà rai tiền lái lời. Miên này thả, chong ai tại chú bà nhà hà tiền lái đâm bây chùm nè hòa ai bàn. Dương chiếc bà nhà hà nộp bề ní, dương nâng chụ viên nộp bề lạc. Tại bởi dương riêng chụ viên ở hơi, bà nhà hà bề lạc bất dự thu xâm rạp dương. Nâng chẳng, nẹ chân nha bất bà gót, mình bên nẹ kịch bà nhà hà tì. Nẹ chân nha bất bà gót, cứ trâu chân nha chất ạc rõ rõ bọc luôn ai dân. Hơi, dốt tay chất là ô bà nó, tôi xa bà ruột lưu nẹ đó tì. Bà, mình bên nẹ mô bà cốt bà chân chì mùi nâng dương tì. Dương có mình một thái chỉ nè chân nhạc đài ưu tiêu hoa thật lần bật đảo cho. Dương từ chân nhạc chỉ mùi nâng mà nữ ọt vầy dương dàng mạch đài. Chẳng á. Mình ai chân nhạc chỉ mùi mà nữ mình vầy dương hào thật chân nhạc thế. Hồi đồng bây ở khai chìa cây lạ ai bà chăm đồng bón rư co bà chăm bà tế. Mình thử vầy mùi nhạc sau thế. Tôi là từ vầy chỉ mùi nhạc lăng. Tớp hào thật nhạc lăng. Dương nà mình nhạc lăng bòm phốt xa mẹp dương cứ kỳ lạc luôn ấy nè. Bà xa mà xa mụt tra thả mệnh. Ất ta hệ Ất ta nào nè thọ. Khluôn anh chỉ tì bưng rộ bọ khluôn anh. Cầu hệ nè thọ bà rào xì à. Khmien nô ná chỉ tì bưng rộ bọ dương tì. Ất ta nà hệ sư tuần tì nè. Thả bà bộ cúl tuôn miên chất khluôn anh bàn lọ hói. Nè thăng lẹ vật tệ tuôn lập hẹn. Nâng bán nô tì bưng đà kì rộ bàn đòi cầm rò. Hỏi chân nè mùi tiết bóng xâm đánh thả. Bộ cúl chân nè. Sống kriêm mùi bọn sống kriêm. Mình toàn chặt tha chỉ cả bảo sao tế. Ất ta hạ về chỉ tăng xài dạo. Có bần tay bộ cố chân nhạc luôn ai mình nè. Tớp chứ mùa tha chỉ cả chân nhạc đọc rải lệ. Đại lực kê cầm rõ chân nhạc bàn được nông lộ. Mà nước nông lộ bộ cái chả ra nà. Cứ bộ cái lực viết tiệm bộ cái xung cọt xung cân kê. Bộ cái xảy xảy cứ thập xung bồ nè. Bần tay tích nè đây mà nước bộ cái chân nhạc chật bọc luôn ai. Bịa tha xì cái đầy ọt thuấn. Mình mến bước tới cả khả lạch. Mình mến bước tới cả chỗ nhóm. Mình mến bước tới cả. Luôn nó không ạ cả tệ nào mùi thế. Bịa tha sĩ cái đấy ở thuần ní. Ông thua cứ ạ tổ xạ. Vì chế bạc để bạc tư xứng quát sĩ cái đấy kraut khăn rồi bỏ dường. Mình nốt chế đăng dàng nào có đói. Bảo sân bao miên sĩ cái đấy kraut khăn hơi tượm nỉ giấy. Cứ mình hơi tha chế nẹ bà to từ tiệt tệ. Bảo hẹt được cho nó hơi. Tớ bệ sa ma sam put chi ông mạch chá, bò ông tra thà, khăn tệ thi ra sạ lăng ca rào. Sịt đầy ọt thuấn, cư chi ả lăng ca rô bọt nẹ prạch. Bà sân bơ nẹ prạch chế đăng nụ, mình miên sịt đầy ọt thuấn. Hời, chế tay nì dây bạc nà bạc nây, kì nì dây mau chạm tình tui cơ chả lọt tạo tồn tứ. Nụ ai nẹ prạch nốt đuôi đa sạ rạch chẳng. Ất miên ả lăng ca lùm ọ khuôn tế lùm ọ rô bọ nẹ prách. Cứ mình mên khó áo, mình mên ả lăng ca bịa tế cứ xì đầy ọt thuần. Ất thuần ní mên chanh nhé. Ất thuần ní cứ chì ca chân nẹ khuôn ảnh. Chân nẹ chất ạ cọ rô bọ khuôn ảnh. Chân nẹ chùm nong, chân nẹ xì đầy lộp luôn. Chân nẹ xì đầy cao tương ọ nâng. Cứ chì ả lăng ca rô bọ nẹ prách. Hay Ất thuần nâng mên bàn đầy thả ô khai kênh chê khai kênh cho mến nè. Bởi xa mà xa mụt chân nha đòi sẽ đầy ọt thuần nâng. Cả nà miên sẽ đầy ọt thuần sừng cót nơi chết ạc rõ rõ bọc luôn ai nhá ơi. Chia thông bà đá đối chìa tực chẳng. Tức cả nà viên nâng có co tay tế thật lẹ từ kram. Cả nà có co thật lẹ từ kram tức nâng thật lạ. Cả nà thật lạ nâng mơ khơi đòi bà đầy. Cả nà dương ọt sừng cót sẽ đầy ạc rõ rõ bọc luôn ai nhá ơi. Cứ sẽ đầy cỏ rõ khăn rư co sẽ đầy lộp luôn khăn toàn ạ hạ khăn nâng. Chất về rồi mình thật lạ rồi bỏ bà nhá, mò đào tu nè tì chì nẹ đọc sài. Rù hai đôi chân nào hói, bà ông bần thaym sơ sơ nè ọt thôn nâng tích tiết thả. Kẻ ra hạ, cả là hà năng, mù lén khăn tệ khăn tệ cầu. Nẹ đầy miên sĩ đầy ọt thôn chứ mua thả, chỉ nẹ chi rùm lơn chào nơi rước quân nây chùm lúc chú lúc bà cài tiền lại. Mách bán, nẹ ọt thôn ai cũng chặt bóng ca chú lúc bà cài tỏ tên khả nẹ bán. Ta ọt thôn nâng tự đọc sài dàng mạch khăn ọt to kê nâng lên chú đà. À, ọt to hay ọt đọc xe ấy nâng ảnh nâng mình chung một thân miền sẽ để ọt thôn đọc xe này thì. Đôi dạ thamà lựa thì hỏi chẳng ọt thôn cứ đầm bay sẵn gọt chất ạc rõ cùng ôi viên ngợp. Hỡi, nâu bê nụ dương đừng mơ thất lúc bà nhà hà tương lai. Nì dây, đòi xoắn tịp hiệp. Nì dây, đòi mình đọc cùng đau, cú bạc đẹp bạc, ôi canh tê cả đau.
đến chân tới kế có căn tế bàn phiệp tự chết chia ông bị dân tới đòi tức chặt mệt ta những chân ca này dây chùm buồn nhận được tí mình mến trâm tế bịa xâm đầy trâu xòm hẹt phòl cực còn tế cứ nợp xài chặt mệt ta bịa xâm đầy cua cổ rộp tiệt bỏ mù vịnh ôn phương sịch đây là ố ôn trâu trí ố chùm mùi nâng sịch đây là ố nốt hơi dôl bi sịch đây là ố ở bàn chạy bà ôn nâng miên sịch đây sắp bài chặt đôi dân tư riêng chẳng mình xâm khăn thầy dân riêng chẳng mạch tế nẹ nà thái dương spi cái tạp dạng mạch tự nhiên chỉ còn dạng mạch tự nhiên với mình tầm khăn này cứ bổn đăng luôn anh đặt tấp bổn riêng chế rửa ọt chấm nay bên nơi không chặt được bỏ bổn này nọ mình tầm khăn thái dương đang riêng thân đại ti bổn man rứa cỏ spi cái tạp tự nhiên vượt xong bị ao xong ấy bị tiệt tự ấy mình tầm khăn này đang bị cái hay cái thái dương riêng đang với mình khâu tê ấy thì anh đang thác có thác tự mình tầm khăn dương đăng thái dương riêng chế rửa ọt xích đây là o đôi khi này chẳng nè hai bộ câu có mình bên là ó pru tại bịa kê sơ sao đây mình nuôi dưỡng cứ slap pru bịa sơ sao nâng khăng à bị sama samput bị ông trung tra tha rư say slap đời xa tại phải xe asơ đó mây xe asơ đó nâng slap đời xa tại bể miền cồn đam bộ bò có slap tại pru cả phải ri ai bộ câu bịa có slap tại pru liệp sơ cả ra nâng bịa sơ sao robot tiếng ông này cứ chỉ ca sầm lấp sạt đôi mình đằng khuôn mình nuôi là o sợ, tại khai tôi chỉ mình nuôi châu, mình nuôi bao để xa để liệp sạc ra, đòi xa tại bịa sờ sờ nứng, tớ pro can pro chain khnề, kết tự do kê chmu nứng pro chain khnề, cùng tha lấy đòi tự sủng cung nẹt phương để dục bài rồi co sủng cung rồi bỏ cơ hoa, xung bay tại tam vật à ram có đòi ổn lư thế tam vật, à cha cần nạ cam mặc ca lục tọa khnề để xài, cứ tự đào mà nung à, chừng cá vô ba nhà hàng tọa luôn vô một đọt sợi được nồng vật. Chạy bánh nhà hà rùm mình cho bạc lọc. Thôi cả các mình tốt sản ảnh vì xài rùm tự ảnh ảnh quật tế. Cứ dù chân nhạc chánh bắt đầu luôn. Nhi anh mình mến thôi bốn tế. Cứ thôi đầm bày anh. Thôi đầm bày anh. Là hốt đó đến đẹp là hình dễ thả mệnh. Ê, chẳng thôi ấy chạm anh ngọp sân. Anh ấy có dù xâm khăn mà lấy. Xùm bày bà hai bà đẹp xà mà xàm bụt. Ở bà chuồn tức nó tới cái thôi cao dương nó vừa bà bà nà. Nhi chỉ càng nghĩa đại các mình tốt sản ảnh vì xài. Đại mình bán kết bà giò cho rùm chi xâm khăn. Được chứ nè? Bà sân bà bà cô lẹ bọn nơi bà giói khuôn anh bàn hỏi mình mên bắt bà giói cứ canh thầy bàn bà giói bà giói xa mà xa bụt xâm đánh thả mệt bà chọn bàn kỳ tì dù công cho rõ nền bà chọn miễn thuê tiên tư bà chọn cung cấp bố cổ rụp ao nùm tôn nẹ để cua cổ rụp tư dường bọ xa rai mà miễn hạt bọ là cà nà dường chạy chạy rùm lê dường bàn xì kỳ đầy xa lãnh bì nẹ đất thị bà dường cầm nánh xuất xoay nà xa lãnh dường dương mình cho nên nè đợt thì chặt dương với mình chừng ít plus sầm đập dương đau nó bị chờn đau từ nát có chồ rồi đấy hãy bạn bục cùn lẹ bằng nơi cả cho chấm bẹ tiếng ở nâng bạn hãy cùng tha lời tầm này sừng kriệt cùng tha lời tầm này chào thì ca tầm này và hay là cha cái nè cam ca chạm bay tụi chluk này ở Mỹ và ở đội nào Mỹ này xung bay từ cái lớp hàng đầy mùi từng mù lao ấy nó mình vô bác để rong bầu sát sập chặt tự bùa cái này chúng là vay từng viêm miên ít thì bôi lơ mà nuôi dưỡng đó cứ trăng để mà nuôi dưỡng từ cà về ôn lực thì họ tham ăn lực thì họ tích thịt chim bùa mình neri mình nè để ôn mình thọp sờ lạnh niêng ẩn miên ít thì bôi chim bùa ôn thế có bàn tay nó về để ôn đã chết sờ lạnh cái niêng miên ít thì bôi xem ra ôn nè ôn khai cái khăn ôn khai cái tông miên này này nó cái này mình men mau bị niêng thế bị môn niêng chỉ chim mùi bị ná cọ ban niêng tư chim mùi ná cọ ban pru hai đâu vậy bố ôn mình toàn trở cả kế có bàn tay nó bê để ôn trở cả kế ôn thất nơi khóng ông này ít thì bố rõ bỏ kế bạc tử hơi giang nam mới nhờ vầy ở vầy khăn lộn này mẹ bạc kế tử dụng kế chứ một đồng ớt vì ớt miên ít thì bố xâm rạp dương tế bà sân bởi dương mình trở cả về có bàn tay bà sân bởi dương thua ca đôi lộ vì mình rốt tổ nà kào bì dương năng tế vì ớt rốt tổ nà tế kế tử dụng kế chứ một đồng vì ớt rốt tổ nà tế cũng chứ ngọt lời đôi bây giờ xa mà xa mùa ông thua ở đây mình đâm bây kê tự dục kê chứ mùa lời ông thang chân ta tha quất xâm đầy thua không bảo nẹ tiền lại mình mên đâm bây bị xa xa mình mên đâm bây liếp xa cả ra mình mên đâm bây ở đây tầng cứ đâm bây chai rùm lê nơi cả trả đắng hơi ở đây đâm bây rồi thật ta tha quất bật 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 nốt đâm bây rồi lót đâm bây miên đâm náy chú phút từ cán bệnh nấp biến có bàn tay ở đây để chia sẻ đây là ở về trên tàu nó về rốt cho bọn ăn rồi về tới từ rốt tam bọn chẳng nè tam bữa ở đây về tôi từ lẹp băng từ việc đỏ thì hai đời dân sạp ruột sầu chẳng bây giờ cầm nành nhà sạp pu
mà tao pi tao để dân là con đại đúng không? Dân ọt sạp bùa tờ lợi đầy xu thảo vẹt đọc đấy. Bên tay dân trao chùm này. Bên tọp bị chùm này viên nâng đọc tọp xa non ở dân. Tụ bây dân mình bạc thân à đòi. Đôi bạc xa mà xa mụt mình chăm bách bọn ông chọn bà này. Bọn ông ọt mình chọp chùm bê ấy thế. Đôi bê đây bọn ông môn trả. Bọn ông sụp bánh kia chông cà rồi thả. Bọn ông dân chân cọm lờ phân nùm lửa mụt. Lửa mụt nó ngô, lửa mụt chả là mình tên. Bên tay lửa mụt nó mình bảo lạ chất. Bảo lạ bạc bát bọn bọn ông thế. Rõng cách thà, nếu bây đầy dương trả đừng, dương xâm đầy anh thua, bảo cách đòi bò rì sát khăn ông lục ní. Liếp xa ká rạ, bảo cách chí cao ớt lãng châm phù dương chí trả ơn. Bọn tài chất rõ bò dương mình bảo lạc đòi liếp xa ká rạ nô lao hồi. Ở vầy đây bảo ông thua, mình đam bây rõ bò tiền đừng, tay rõ bò tiền đừng mình rốt chào bảo ông thế. Cứ thà, ở vầy để bàn máu, cứ bàn máu bì ká lẹ bọn tiền ổ. Cứ tự dốt quên chẳng, ở vầy chúng này đang có đôi khné bởi dương chơi hơi dương cùng nành lệ tụng nó không chặt dương mình chạy rầm lệch đó kể dương đang ngóp tư chỉ mùi đang chấm này đằng nè tại bởi dương ọt cùng nành dương chạy chạy đó kể chấm này rồi bỏ dương đang ruột nâu chỉ mùi đang mà nụ đỏ chán chẳng bàn cái nị dây miệng bảy sumo hạ cái rồi có cả cái cứ bàn đỏ ruột riêng cái rồi bỏ dương ní niệm mà cái cứ bàn đỏ chặt bình yên từng ọt ní hơi đang thò mà cái nếu bê đai bánh chạc hành từ bài thử lý xa mô hợp cái nâng niềm một cái từ bài thử lý có bánh tay thông một cái ọt bài tế tớ bê xa mà xa mút bê ông ọt bà rẻ nập biển tế bê ông cung nâu rô hốt đo sọt thằng ấy chìm mùi nâng ọt đo mẹ kết tế chìm mùi nâng chìm nẹt đắng chìm nuôi nâng chìm nẹt trả đắng chìm mùi nâng xa bình nhu tình nhân tổng ọt đai bê ông bàn trả đắng hay bê ông bố cố tục ảo chìa thông một cái nè thông một cái rô bê ông mình xa lạp thế đôi bê ông trả thả Apamato amatang patiang, sik day mân promat kuchi botni sik day mân slap. Pamato machinop patiang, net na promat, chmuta slap to hai, tuk bay chiru no go, dao. Jung at mammon ban boy chums no robot for own day, they own tat, full omicum and ban law, tam put law on ban hai, tap own menton scot ha, ta away chi sik day law, but can I jung yule ta away chi sik day law, but cast a sa rumen sa sa robot net the day, we lay some canna. Some can ku jung scot sik day law. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn có thể theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn có thể theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn có thể theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn có thể theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Dương tôi lụa đồ chăng, dương tôi lụa đồ, dương lụa đạch hay tốp chết dương cái lụa ọt đạch dương ọt chân nén nè. Ọt chân nén nè, anh không lụa xưng ấy việc đệch phương phương ơi, ọt từ chân nén chân nè. Bọn ai ta kì lụa ọt đạch, anh lụa đạch, anh ấy còn thể tì hoa đấy, bọn bài bạc mà nó giống anh ấy. Bọn còn thể tì hoa, ưu tì hoa chỉ mũi nâng, xích đầy lọ nâng. Nè khá không thơ lọ, từ chân nén chỉ mũi nè kì ọt thơ lọ. Đôi chứ cô nó không còn cửa xa chẳng, chúng khá dương ọt chật, nhưng không thơ lọ, ấy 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 ấy. Màu bị côn đợt tí mình sâu lọ. Chị ổ ká xâm rạp ôn phơ lọ. Đôi thma thọp lợi chẳng thà. Nơi khăn ông giúp riêng trầy đo ngủ nghịch. Mình miên ổng bùl phá lượng. Ổng bơ lâm bê đợt tôi có ai miên bình lưu sở tạc cả bàn đài. Chỉ mùi nâng xứng cung nô chung bên dân ní. Bê đề kê mình phá nhạc luôn. Bê đề kê mình phơ lọ. Dân phá nhạc luôn, dân phơ lọ. Nâng hai cứ chỉ bình lưu rồi bỏ dân để rèn nô tì nô. Bởi kê lọ cục này ấy, dân bàn sẽ tôi lọ ổng kế. Dương là ôm nghe toàn cái phong đất. Dương tôi chẳng này anh kê thừa ấy. Đói xa khăn ông lô ọt miền nẹ trả đằng. Tớ bởi bút chì bộ cổ lọ ọt cha nó khăn ông lô. Bởi xân bởi kê trả đằng cực nề hơi. Phép ọt cha rồi bỏ bút ọt miền tế. Bởi xân bởi kê nẹ bạch cực nề hơi. Phép ọt cha rồi bỏ nẹ bạch cổ khăn miền đài. Đôi chân này mình chạm bạch chân này nẹ lộ ngốn. Mình chạm bạch chân này nẹ ạc rõ tế. Bởi khăn miền nẹ ạc rõ. Mà hẹ mi rồi bỏ mà nô lọ cổ khăn miền đài.